Республикӑра шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑнма пуҫланӑ. Ятарлӑ комиссире чрезвычайлӑ лару-тӑру шалти ӗҫсен министерствисенчи Росгвардири специалистсем. Вӗсен икӗ эрнере 800 ытла пӗлӳ ҫуртне хакламалла. Комиссипе Шупашкарти 39-мӗш шкула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлемешкӗн 2 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа 42 шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсем 50% таран юхӑннӑ. Ҫавӑн пекех 28 ача садне те икӗ лагере юсаҫҫӗ. Кӑҫал парта хушшине 140 пин ытла ача ларӗ. Вӗсенчен 17 пинӗшӗ пӗрремӗш класа каякансем. Кашни шкула комисси тимлӗ тӗрӗслет. Тӗп вырӑнта ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Эпир кунта пушар енӗпе профилактика мерӑсем мӗнле ирттереҫҫӗ пӑхатпӑр. Эвакуацисем ирттереҫҫӗ, мӗнле ирттереҫҫӗ вӗсене, вӗсем хут ҫинче мӗнле ҫыраҫҫӗ. Вот ачисене вӗрентеҫҫӗ калӑпӑр пӑтӑрмах сиксе тухсан вӗсене урама илсе тухса мӗнле майпа илсе тухмалла, ӑҫта илсе тухмалла, ҫав ҫавсене вӗрентсе вӗсене ачасене вӗрентес пулать. Комисси классен, медицина пӳлӗмӗн, спорт залӗн хӑтлӑхне тимлӗх уйӑрчӗ. Тухмалли саппас ҫулсем пуррине курса ӗненчӗ. Унсӑр пуҫне ӑшӑ электричество тытӑмӗпе кӑсӑкланчӗ. Шкулта сӑнав камерисем пур, алӑкран кӗнӗ ҫӗрте турникетсем вырнаҫтарнӑ. Столовӑйӗнче юсав малалла пырать. Кунта апат пӗҫермелли хатӗрсене ылмаштараҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра кӑҫал шкул кухнисене ҫӗнетме 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 39-мӗш шкулта тӑватӑ повар ӗҫлет. Вӗсем пин ытла ачана кашни кун техӗмлӗ апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн шкула ҫӗнӗ оборудованисем лартаҫҫӗ. Электроплита ылмаштарчӗҫ, параконтомат, электроконвекционная печь, мясорубкӑсем, пӗтӗм оборудованисене ҫӗнетрӗҫ кӑҫал. Ҫӗнӗ оборудованисемпе ӗҫлеме те лайӑх пулать, хӑвӑртрах. Посудомоечный машина та ылмаштарчӗҫ кӑҫал пирӗн. Хӑвӑртрах та ҫӑмӑлтарах пулать пуль ӗнтӗ ӗҫлеме. Комисси уйрӑмах документсемпе кӑсӑкланчӗ. Кашни хут хӑй вырӑнӗнче пулмалла. Тӗрӗслекенсем пӗтӗмӗшле пысӑк ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗ ачасене кӗтсе илме хатӗр терӗҫ. Пирӗн шкул ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫулне хатӗрленсе тӗрлӗ ӗҫ тунӑ. Косметикӑллӑ юсав, вӗрентӳ планӗсене хатӗрленӗ, пӗтӗм документсене пуҫтарнӑ. Шкул ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫулне пуҫлама хатӗр. Шупашкарта комиссин ҫывӑх кунсенче 190 вӗренӳ учрежденийӗ тӗрӗслемелле. Вӗсен йышӗнче 62 шкул, 123 ача сачӗ тата хушма пӗлӳ ҫурчӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.